Terima kasih. Ya, arah enda kita sukut Barus mergana ndai kerina ya. Baik ngolon, sembuyak biak senina, tapi gamet. Arah enda kita pajak cinder. Gelah raru-raru ras kita ngendesken benang sada rupa enda. Ya, kam tengah, kam lebe ya. Enggo ban wari ndai, oh nande. Enggo sundut matawari ku gelapna. Pulung kami kerina anakndu, ersemekang ngataken kata sirang. Kai nge kubelasken, kai nge kuturiken nande, makana payo. Enggo seh me paksana, oh nande. Lanai me lolo kita sirang. Serko tangis kempundu si nterem e, peberkat kam sirang lanai bo jumpa. Ku ja nge kuaduken gatem pusuhku e nande, penadingkenndu. Enda nande, uis dagangen mentar, uis si sada rupa, uis kesirangenta. Selamat jalan. Enggo seh me paksana, o nande. Lanai me lolo kita sirang. Serko tangis kempundu si nterem e, peberkat kam sirang lanai bo jumpa. Ku ja nge kuaduken gatem pusuhku e nande, bas kita sirang. Enda nande, uis dagangen manta, uis si sada rupa, uis kesirangenta. Bagem nande, pinter perdalanndu ndahi Bapa si ni Surga. Tading kami kerina. Ula ermorah-morah nande Ribu, ula kal kam percian. Sirang me dage kita nande, sirang o nande, sirang mejuah-juah. Ula ermenek-menek, ersada tendi ku rumah. Bujur kekelengenndu e nande Ribu, mejuah-juah kal kami kerina itadingkenndu. Bujur kasih sayangndu e nande, sehat kerina kempundu itadingkenndu. Ya, serjabatan kami, salehken dage gendangndu. Enggo me enda nandangi serser kerina anak beru, anak beru menteri, riku ras si ngukuri kerina, nehken kerna benang sada rupa. Ya, dung kam kari si salam-salamen e, surut kari kam kalimbubu kami Barus mergana. Maka natap kerina anak beruna, anak beru menteri si ngukuri. Ia, pedas-pedas kam salamen ia. Ya, adi enggo dung salam-salamen, surut kam kalimbubu kami Barus mergana. Ya, surut kam turang, ya, surut. Gelah ruas-ruas anak berundu kami kerina, anak beru Barus, anak beru menteri si ngukuri kerina, ya. Tingkatken sitik sir jabatan kami, sebab wari enda seusur-usurna inang ndabuh ku gelapna. Bage me ningen kami man bandu, kam anak beru kami. Kerna gendang enda kerna gendangndu. Saja ngenca ningen kami. Kerna tertinggal-tinggal kam kerina buku gendangna. Man bandu serjabaten kami. Bukui kerna gendangndu. Ya, Ibu, ya. Sampai jumpa, Ibu. Semoga kami di sini tetap bisa jadi kompak, Ibu, ngadap kam. Sebenarnya, nggak tahu nanti kami ke mana pulang nanti. Biasanya kalau aku pulang ke Medan, kerja itu aja aku langsung. Langsung kasih aku nasihat. Bukan tahu sama anu suara aku apa. Gimana keadaanku? Kamu dengarkan baik-baik, Ibu. Gak ada kam nanti, Bu. Semoga kami semua di sini kempundu bisa kompak, Bu, ya. Kami sama-sama saling bantu, Bu. Karena keadaan kami pun semua beda-beda, Bu. Nggak ada yang sama. Selamat jalan, Ribu. Seh kam ku Dibata Bapa. Sehat kami kerina tadingkenndu, kempundu bage pe cicitndu, Ribu. Ribu. Pesan salamku erpetekaku ndai, Ribu. La kepengen kena asup sirang, Ribu. Maka bagem, Ribu. Selamat jalan, seh kam ku Dibata Bapa. Selamat jalan, Ribu. Titipkan rinduku untuk anakku tadi, Ribu. Sampai kam ku Tuhan Bapa yang di surga, Ribu. Ribu. Selamat jalan, Ribu. Lanai kari kutenari kam anakku nindu, Ribu. Seh kam ku Dibata Bapa, Ribu. Serana kami kempundu tadingkenndu, Ribu. Selamat jalan, Ribu. Ndekah kal aku la mulih ku rumahndu, Ribu. Kupindo kal kam, timaindu aku gelah mulih. Tapi ngasa-ngasa kam la lit. Aku pe terlambat ka aku mulih ku ngenenndu, Bu. Maafkan aku ya, Bu. Bu. 4 bulan nari kal, Bu. 4 bulan nari kal. Lit anakku, Bu. Ribu. Semoga kam damai di sana ya, Ribu. Salam sama mama tua, Ribu. Adi wari si sendah surung kita sirang ndai. Selamat jalan nande, Ribu. Sehat kami kerina tadingkenndu. Sehat turang kami, nande kami, bapa kami jadi pengurun kami. Tadingken sangap tuahndu i rumah, Ribu. Selamat jalan nande, Ribu. Ribu, Ribu kami, la kepe kam tahan sirang ras anak si tua ndai, Ribu. Is kepe dahindu, Ribu. Selamat jalan, Ribu. Sehat-sehat kami kempundu, cicitndu si tadingkenndu e, seh kerina sura-sura kempu ras cicit si tadingkenndu, Ribu. Ribu, selamat jalan, Ribu. Mana tertima indu aku tahun baru, Ribu. Mana kak kita, Ribu? Sehat-sehat kam tahun baru, kari mulih aku, Ribu. Ningku kue nakku mera-mera. Tertimai ku, tertimai ku kam nakku nindu, Ribu. Tapi kena nai tertimai indu aku mulih, Ribu. mesera kami ya, Bu. Ribu, selamat jalan ya, Ribu. Selamat kam i bas enggo masuk ku rumahndu Jerusalem si baru. Tetaplah kam berdoa i jah, Ribu, notoken kami, kempundu e kerina, gelah tetap ersada arih. Ya. Kecicit, ya. Selamat jalan, Pung. Sekali nari kari kubere-jajandu adi aku gajian ya, Pung, ningku, Pung. Enggo gajian aku sekali nari, Pung. Langa kubereken jajanndu ndai, Pung. Tenang kam di sana ya, Pung. Sehat-sehat kami semua kam tinggalken, Pung. Sampai semua cita-cita kami, Pung. Nggak lagi kujagai kam di rumah sakit, Pung. Selamat jalan, Pung. Di saat ku masih kecil, gembira dan senang, tiada duka ku kenang, tak kunjung mengerang. Di sore hari nan sepi, ibuku bertelut, sujud berdoa ku dengar namaku disebut. Di doa ribuku, namaku disebut. Di doa ribuku dengar, ada namaku disebut. Ambil, ambil. Ambil. Sajana giltan ya doki. Ejika. Ketuahen kalak si mate, si mate i bas kiniteken man Tuhan mulai genduari nari. Pekesahken me ia i bas latihna nari, sebab perbahanen-perbahanenna ngaraksa. O senina-senina, ate kami maka idahken min uga situhuna kerna kalak si enggo mate. Gelah ola ceda atendu bagi kalak si la erpengarapen. Tek kita maka Yesus enggo mate janah enggo nggeluh mulihi. Bage pe tek kita maka kalak si enggo mate si tek man Jesus, ibaba Dibata pagi ku Jesus gelah ersada ras Ia. Pengajaren Tuhan si ituriken kami man bandu e me: Kita si nggeluh denga asum reh pagi Tuhan, mulihken labo si lebei kalak si enggo mate. Lit pagi sora erlebuh, sora malekat si mbelin ras sora terompet Dibata, janah nusur me Tuhan i Surga nari. Kalak si enggo mate si tek man Kristus me pagin si pemenanna ipegeluh mulihi. Kenca bage, maka kita si nggeluh denga paksa si e ipepulungna ras kalak ndai i datas embun, guna njumpai Tuhan i awang-awang. Kenca bage tetap kita ras Tuhan. E maka siapul-apullah kam alu kata enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, kata Dibata si jadi palas renungen man banta kareben wari enda, ibuat kami i bas kitab Job 14 ayat 5 ras ayat si penemken. Iogeken kami kata Dibata i bas Job bindu 14 ayat 5 ras 6. Nina, "Umur manusia enggo leben itetapkenNdu, beligan bulanna pe enggo tertentu. Enggo igariskenNdu batas geluhna janah lanai banci keparina. Ola nai pernehen ia, pelepas ia ersenang-senang, gelah banci meriah akapna seh dahinna si mberat enggo dung." Perpulungen si kelengi Tuhan, secara manusia setuju kita, ateta min labo lit kita sada pe sirang kematen i doni enda, tapi itu hal yang mustahil, la derek. Janah ketetapen Tuhan maka manusia lit batas geluhna i doni enda. Amin gia la seri kerina. Sebab e ketentun Tuhan. Engkai maka la seri? Bage sidah kita genduari nande kekelengenta beru Bangun enda, i bas umur enggo metua. Lit kang umur si nguda denga enggo idilo Dibata. Lit kang si danak-danak denga enggo idilo Dibata. Em maksudna batas geluh enda la kita nentukenca. Bicara si pegedang-gedang pe ate lanai derek. Mungkin saja i bas paksa enda lit pemikirenta erkiteken penakit, maka sekalak jelma ngadap man Tuhan. Tapi situhuna, ah, kam dalan-dalanna saja ngenca. Uga kelekna pe penakit adi lenga nina Tuhan, labo ka ngadap ia man Tuhan, ya. Kekelengen ni Tuhan, i bas kitab Job bindu 14 ayat 5 enda, ikatakenna jenda maka si itentuken Tuhan e lanai banci keparina. Usaha kai pe si ban, si enggo itentuken Tuhan, e maka man bandu keluarga Barus mergana, enda me kuasa Dibata ningen e nandangi nande kekelengenta enda. Ya. Megati kang si begi e, maka enggo isehken Dibata kuasana ku tengah-tengah jabu, enda me. Sebab kematen e la terlepas i bas kuasa Dibata. Janah ia lanai ringan i doni enda, amin gia secara fisik kulana e kari si ban inganna. Tapi situhuna lanai bo ia je. E harus ipahami. Gelah ula kari akapndu mbergeh akap nini Ribu ndai tendu babandu ka lembutna, lang. Pemahaman si bage pemahaman si salah denga. E maka bicara kebenen pe kita, situhuna jelas sieteh ku ja tujun kalak si ngadap man Tuhan. Ninta rusur kebenen sekalak nande. Biasana dah kam bene mendaramen, biasana. Adi si bene mendaramen, nande enda la mendaramen nari. Enggo ras Dibata ia. Ya, enggo ras Dibata. E dah kam dalan-dalanta nge ngataken bujur man Tuhan. Bujur Tuhan bereken kam gedang kal kesempaten ernande, amin gia genduari. Ya, itamburi bas kecedan ate. Adi nasibahan Dibata ku tengah-tengah jabundu genduari, enda pengidah manusia si ninta rusur e biasa, tapi situhuna si ndalanisa luar biasa. Kemayo, si ndalanisa e nge si luar biasa e. E maka labo kam mamang ateta dah kam, sada-sada minggu ah teriluh rusur. Luar biasa kin. Ya. Tapi adina la kita ndalanisa, memang benar sikataken kita hal si biasa. Sebab la lit jelma si langa mate seh asa genduari. Ya, kecuali siangkat Dibata langsung ku surga. E pe si kueteh dah kam, adina si ndeherna kal ras Tuhan, Enok, Elia, si terangkat ku surga. Iam si tercatat la mate, lang seh asa genduari mate denga kerina. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas kecedan ateta genduari, ipindo kami, tetaplah erpengendes man Tuhan, tetap cidahken kinirsadan arih si ngena ate Tuhan, si banci kari jadi usihen pe man kerina kade-kade. Uga kam tetap ncidahken kinirsadanndu amin gia nande lanai rumah, bapa lanai rumah. Enda kata si sehken kami, Tuhan si masu-masu amin ras kita ertoto. Bujur i bas katandu si enggo ialoken kami, Tuhan, megati aru kel ate kami diperhadapken i bas situasi kematen. Enda erkite-kiteken keleng ate si enggo tersuan si lit i bas geluh kami, bage pe keleng ate si enggo ialoken kami. Bapa i Surga, i bas paksa enda ertoto kami man kerina sakep geluh Barus mergana, khususna man sukut, gelah tetap ia paguh, megegeh, sehat, penadingken nande kekelengen beru Bangun enda. Iumputi kami terus acara enda. Tuhan si nemani dingen si ngelayasisa kerina gelahna seh kari kedungenna erdalan alu mehuli. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Nina Tuhan Yesus, "Aku kap si mereken kegeluhen ras mperkeke kalak si mate. Ise si tek man bangKu nggeluh me amin ia enggo mate. Kuban genduari la iangkandu, tapi pagi jadi tangkas kap man bandu." Nina Tuhan Yesus, "Ola aru atendu. Ernalemlah kam man Dibata janah ernalem pe kam man bangKu. I bas rumah BapangKu mbas ingan. Janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je kam pe." Iya, sama kita di perumahan. Silih Septa lah. Oh, iya. Enggo isikapken Dibata man kalak si mate sada kuta. Perban enggo idilo Tuhan orang tuanta, temanta si nungkun beru Bangun. E maka sikuburken ia i bas pengarapen kerna kinikeken ras kegeluhen si rasa lalap. Erkiteken Tuhanta Jesus si enggo nalihken kematen jadi kegeluhen. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Masuk sini. Apa? Masuk. Iya, Bang. Itulah menjadi Tuhan, ikutkan situasi kita. Apai kam i bas kebun anak si aten nama Jabu, dipersilahkan kam. E maka i bas nabur bunga tadi, ini nabur bunga kita ni. I je kari si serseri kin. Bage kap kami, ikutkan situasi kita. Mari, silakan. Payung untuk kamera memang ini. Makanya nggak ada tangkenya. Tangkenya tiang gini lagi. Udah lama kamu buka studio, padahal di rumah kan enggak. Di rumah mantap. Rumah sana lah. Ya, lama lah. Wah. Asal kita pun ketika giran cerita tentang proyeknya. Udah lama kali. Sebenarnya, tahun 2000. Sebenarnya kan, mana mau aku bilang? Mama kalian itu abangku. Oh, kalian itu? Iya. Datang sekta, kan anak mamaku. Anak abang mama. Jungkir balik jadi ya? Jungkir balik lah. Makanya dulu Tata selalu bisa cakapinya, aku boleh diambil sekta, dia kan nggak boleh lagi. Marah pula sekta. Begitulah ceritanya, Bang. Namanya hidup keluarga ini kan begitu. Naik derajat lah. Iya. Mama aneh. Iyalah. Jadi Ermami kan, iya. Atau jadi Erbapak. Jadi Erturanku. Turanku. Kam lebe kerina kam sukut Barus. Kam lebe nama kedua tabur. Kami bedul dari sukut Barus terus ku Apa hubungan ini? Ini orang tua bapak. Orang tua bapak. Orang tua? Bapak. Bapaknya bapak. Tidak. Apa kamu? Memang nggak ada ku kabarin ke sana, nggak ada. Cicit lah kamu sini. Cucu. Cucu. Iya. Mamanya bapak. Bapak dia yang mana? Udah nggak ada. Yang semalam? Bukan, itu Pak Tengah. Bapak dulu melong. Berarti nggak ada ya, Bapak. Ya, namanya hidup, Bang, gitu-gitulah. Iya. Ya, ada yang duluan anak, ada yang Iya. Nggak bisa dibilang-bilang, kan? Namanya udah kena kutukan Hawa. Semua yang keturunannya pasti mati. Ya, duluan orang tua atau anak, ya, kita belum tahu lah. Itu di atas lah itu yang nuliskan, kan gitu. Apa tuh? Itu kalimbubu kita itulah sebenarnya. Oh, kami udah gampang itu, Bang. Enggak pun kalimbubu itu yang utamakan. Makanya kami berjuang syukur. Oke. Jadi, mamanya Septa, turangnya bapaknya. Turangnya mama, bapaknya Septa. Bapaknya Septa. Memang berubah juga mamanya, hanya dari mama ke bapaknya. Bibiknya paling kecil mama. Oh, kena dari siapa lagi yang Mama Lambas ya? Kalau Lambas, yang istrinya anak bibikku, nah, dari bapak. Lambas impal kan? Iya, sebenarnya enggak. Anak beru menteri. Anak beru menteri. Iya. Anak bibikku yang diambil Lambas, istrinya itu. Iya, tapi kalau dari Lambasnya kan dia. Dia anak beru. Anak beru. Iya, makin jatuh lagi. Iya. Sebenarnya. Puang Kalimbubu. Puang Kalimbubu. Puang Kalimbubu. Kalimbubu. Terus ku anak beru. Anak beru, ya. Nah, yang merasa anak beru. Yang merasa anak beru mau naruh bunga, ya. Bujang, bujang. Kira-kira. Hati-hati, awas licin. Dan nanti menjulang pula bibi enaknya. Anak beru, terus anak beru menteri, ya. Ya. Salah ya, sebenarnya bukan menteri, ya. Jadi yang ngabarin abang siapa kok? Aku sebenarnya kaget tadi, salah ini abang dari tadi. Itu nggak apa-apa sih, Pak, ya? Wah, udah nunggu masih casting tuh udah pernah kan buat acara di Starling gitu. Oh. Tapi dia udah lupa itu. Sempat dia ke Jakarta dulu. Iya, ke Jakarta. Sore kalian semalam nyampe, yang mau berangkat kami ke Jambur. Tawar-tawaran. Karena foto udah kita edit, disuruh ganti lagi foto yang lain, kita edit, nunggu dari barang dari. Iyalah. Mari, bas rukun gereja, rukun gereja. Rukun gereja, gereja, gereja. Tapi kan bagus jadinya fotonya. Iya. Oh ya, wakil, wakil ini ya. Kalau studio di sini, ya, di Mandalika ini. Depan Mandiri, itu ya, studio. Dari tahun 2000, dari tahun 2000. Kuburan, kan? Perumahan kuburan. Iya. Bukan lah. Jadi kan iyalah, Bang. Iya, di belakang kuburan itu. Kami bilang perumahan kuburan itu, kalau kami orang sini. Sini udah sengawa. Ada dulu yang megang. Marga si lima ini sebenarnya. Ini pun marga sendiri. Bekasnya kurang. Iya, udah. Ibaratnya mana, Bang? Materi. Jadi nggak orang sini aja udah boleh. Orangnya sendiri semua nih. Di depan itu ada pangkat mayor. Pula yang nggak orang sini pun nggak bisa sini. Dia mikirkan dulu di sini 8 juta, 9 juta. Ini yang lain nggak dapat lagi. Iya, yang kayak kita warga sini lah yang udah semrawut jadi. Marilah kita ertoto. Bapa kami si lit i bas Kerajaan Surga, ngataken bujur kami tetap man bandu, Tuhan. Erkite-kiteken enggo seh kami i bas pengujung liturgi penguburen nande kekelengen kami, Rubang enda. Bapa i Surga, ikatoken kami kerina keluarga si nitadingken nande kekelengen kami enda, kerina anak-anak, pemain kela, kempu. Tuhan tetap si mereken man bana kesehaten. Tuhan si masu-masu kegeluhen keluarga si nitadingken. Janah Tuhan pe si masu-masu kerina pendahin usahana, gelah raja pe ngereken rejeki man keluarga enda. Bage pe ertoto kami, nandangi sangkep nggeluh, sukut Barus mergana, si enggo erlatih-latih ikut kerina muat bagin i bas kecedaan ate enda. Tuhan pe si masu-masu geluhna, ia pe kerina sehat-sehat mejuah-juah. Ertoto kami pe runggun gereja, subuk si lit i bas kuta kami enda, bage pe si lit i bas kuta si ndauh nari. Tuhan pe si masu-masu kerinana perpulungenndu, gelah i bas suka ras duka tetap terkejap man bana, lit kinisadan si ncidahken persadanna ras Kristus. Bapa i Surga, i bas paksa enda pe itutuken kami tukang si engkisik nari itadingken kami guna ndungi dahinna i bas ingan enda. Ia pe sehat-sehat, terus banci dungina dahin enda labo alang abatna pe. Gelah arah je pe, o Tuhan, tergejap ka man keluarga sukut mergana. Kuga Tuhan ngarak-ngarak seh ku kerina acara seh ku bas kuburen kita. Alemi kami bas kerina salah dosa kami, gelah metunggung kami tetap ngaloken pasu-pasu. Enda Bapa pertoton kami, isehken kami ku lebendu reh kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu perbadia, reh kami kerajanNdu, seh lako peratenNdu bas doni bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak tempa kami. Ola nin kami bekap buat percuban, tapi olangilah kami ku si nari, sebab Kam si mada kerajaan, ras kuasa,